Ia, ia le tua nei tai fou. Ia o le tātou malu tai au whaaleanganga lea. Ia pe o na masani ai. Ia I tai au tai tasi. Ia le ia mataina la le tātou polo kalame mane tātou whaasoe nei tu lao le tai au. Ia se o tātou a mata mua mua I se tatalo. I o vaile tua o le mātou tamā. E mo lava o na mātou momoli ma whaafo I atu le taulanga o le loto whaafitai I lau fio. Ia le nei tai au fau no mātou atua. Ina ua mātou au lia mai le malama fau le nei aso. Le nei aso ua e foai, le nei aso ua e whaau popo mai. I aso lo mātou ola. Au mātou no nofo mau le nei lalo langi. E le whaia fo I mo I mātou lo mātou atua. Ia matua avi ia o lau fio. Ona o le te leo le maualunga o lo loto lo alofa tunoa. Ua mawhai ei ona e tai mai lo mātou ola I nei tai au fau lo mātou atua. Leo wa ai o mātou mata le malama fau. I leo soa e o le la malona mawhanawhana. Le mata le tala mai o funga o la au o lātou lanu ese. Aile ngata I lea o le lanu lau ava. O lau o la au. Aile ngata fo I lea. Le whalongo leo mātou talinga. I le tau sangi mai o manufele le lunga o la au le nei tai au fau lo mātou atua. O lo whamanatu mai e ia te mātou o I mātou o le pale alii o ngā luenga la o fio. E au lava o na mātou vivi I atu ma whaafitai atu ma whaamanuina. O lo suafa I le nei tai au fau lo mātou atua. Ta mai le eise mea o ia I mātou. Wana o le leo o lo tutonu o mātou tangata. Ma o mātou ngutu ma lau whaiva lo mātou atua. Mātou te wha leo atua I. Se whaafitai o se whaamanu. Se vi inga I lau o fio I le tai au nei. Ona o le tele o lo alofa tu noa I o mātou tangata. Ta maa whaafitai me uma o e tā pena mo I mātou mo le nei fo I aso fau lo mātou atua. Le tele ma le anonoa I ma le lasi o mea ua e saunia mo I mātou mo le nei fo I aso fau lo mātou atua. Se ua whamalo, ua whaafetai tama I lo manatu mai. E ui lava I no mātou wanga sala. Ma se seo mātou wala. Ma mātou wanga ua le nganga ma se sei o luma lo mātou atua. A oe o le atua e tele lo walafa. O oe o le atua e mua e muli lo walafa. O oe o le atua e muti vale lo walafa. Ta ma whaafitai. Ia matuavi, ia oe. Ia I le nei tai au fau. Ta ma o le au saoni. O te tautalangia la upu le tai au le nei ta ma. Ia o se ngā luenga e whaia fua. O se ngā luenga e le atoa. O le ala leo wa muai o na o tatalo ma o vala ua e I lau o fio I lo nofo ali I le langi le tai au nei tama. Liu alo mai au fufonga. Mai e talia le tatalo a lau au auna le tai au nei tama. Ianga lele mai lau o fio le nei whasoa le nei aso tama. Auina mai lau a nganga pa ia. E whetalai e moli o lau upu I ai o whinangalo maloto. O tangata o lo nuu e maise o lau e kale sia pa ia I le tai au nei tama. Tama o tatalo I le se whaounga. Ne whaounga lea e sola ai le o ita mai. Le whaounga lea ngausia ai e mo uma. Ai le ngata I leo le whaounga lea. E nā tia e le tangata I la loifo le tafu e o lo sa tauro. Ia e whetalai pea o lau o fio. Ina ia ali pea o lau o fio I mea uma. Ina ia mavi ia ai o lau o fio. Tama ia taulava ina ia whaonga mele ngutu ma le leo whaanga I foi le lau whaiva o le tangata. Ai whetalai pea loa nganga pa ia nā te moli o lau whe au le tae au nei tama. Ia amataina e lau o fio whai wina e lau o fio a maea. Ia o wha pea I fo lau. O au o le au auna e lea o ngā. Ia matuavi ia oe nei maso uma. Se o atu I le whaavau lau. Ia I lau suafa pa ia, suafa mamalu, le suafa maualunga, le suafa lau tele, le suafa loloto, le suafa lo tumu I le alofa. Ma le alofa muti vali. Le suafa leo lo matoli I o Yesu Keriso. Ua o tatalo mavala au atoa nei. Amene, ma amene,
ma amen. Ia, vi le tua nei tai au fou. Ia toi fia whaatalofa tu ai la le nei tai au fou ma le nei tu aso. Ia I lau whaasausaunga Samoa. Ia I le nei I tu lao le tai au. Ia opa ia mo sa Samoa ia o le a le toi o ia I sau whamatalanga I le nei tai au fou. Ia au mai le pa ia na fua ipa ia uma. Ia o te whaatalofa tu ai ia maleanganga whaaloalo maleanganga fia tele. Ia I lau tapua inga Samoa. Ia I le nei tu lao le tai au. Ia malo le soifua manuia. Malo le langi mama. Ia whapitoa se whaatalofa. Ia I le au whainga ruenga pa ia le tua o lo whapena o na tūna paulia. Ia I tu limanu umo hao te oro nei. Ia le ngatai lea ia o tulu inga umo nei lalulangi. O fea o au mawai mata sea I se tulo walo mata mawhanau o Samoa. Ona o le tala inga o le tala lei o le malo le tua. Ia whaatalofa atu. Ia maleanga whaaloalo ia te oe le tangata o le tua Malofou tua. Ia I le nei tai au fou. Malo le onsai, malo le whaatotoa. Ia I le ngā luenga le tua. Ia le ngata fo I leo le tino keriso le au paia o le au pele uso matua whaafine I le lei. O le au whaatotoa uma nei tai au. Ia whaatalo whaatu maleanga whaaloalo. Ia malo te talo, malo tapuai. Ia le ngata fo I leo woma pa angar globo. Ia I tuli manu uma matafa umo nei lalolangi. O fea o maua mai ia le au nanga ia mal nei foi fasoa nei tai au fo. Ia whaatalo whaatu ia te oe le pele. Ia I le nei tai au fo. Ia ele ngata fo I lea ia fia whaatalo whaatu fo I le nei fo I tu o le tō vini le tua. Le lofa tō noa. Sunga I whawhiangainga mo lato whaletua. Ia I New Zealand, ia o Amerika, Hawaii. Ia o Amerika Samoa. Ia whapea Samoa sifo. Ia whaatalo whaatu. Maleanganga whaaloalo. Ia tau sunga mo tau whatua. Ia I le nei tai au fou. Maloso I fou manuia. Malo le langi mama. Ia le whangalo ina fo isi o matou tamata tai. E lia tawai. O fio nei malala I tonu o pōpua Amerika Samoa. Ia whaatalo whaatu. Maleanganga whaaloalo. Maleanganga fia tele. Ia te oe tangata o le tua nei tai au fou. E manatu male tantonunga. Ia o ia I pea whamanuianga le tua malana whamalolonga. Ia te oe le tangata o le tua le talo. Ia whatu mauina pea le tua lana whamalolonga. Ia te oe le taitai. Ia ele ngata fo I lea ia. Maua pea lau tau whawha le tua. Ia wale tau singa. Ia o le lafu moya ke riso I so. Ia o le whaatalofa lea. O le whaafeilo ai. Ia au whainga ruenga pa ia le tua. Nei tai au fou le ngatai lea. Ia o le pa ia o sio tātou watunu. Ia o le tino keriso o ma pa angar globo. Ia le ngatai fo I lea o ma pa anga o ila tau fia pea. Ia muli ta ia pea. Ia le nei fo I polo kalame. Ia I tai au tai tasi. Ia maloso I fo manuia. Malo langi ma. Ia I le nei tai au fou. Ia o le tātou malu tai au whaaleanganga lea. Ia peo na masani ei. Ia I tai au tai tasi. Ai le I amataina la le tātou whasoa le tai au nei. Ia toe fia momoli atu le whaatai. Ia tātou sponsors. Ia le ngatai lea ia o nisi o 𝚟𝚒𝚍𝚎. Le ngatai fo I lea ia o sunga I au na le atua mo latou whalitua. I le atou malava. O lo whapena o na tutu mai fo I le ao. Ia ma sosoani fo I le nei ministry. Ia o le matou whamatalanga nei tai au fo. Ia matua whamanuia le atua I o tau pisingisi. Ia le ngatai fo I lea. Ia o le 𝚟𝚑𝚎𝚑 ke riso I so. Ia ngā leile atua, ia matua tai atu, ia ni tangata, ia whapena ona whamanuia ai, ia tau bisnisi, ia le ngata lea, ia o le 𝚟𝚑𝚎𝚑 ke riso. Ia o se toe whaatai lea, momoli atu nei, tu la o le tai au whai, umasui sunga le whatonu, Pastor Mike Pureta, ia le nei tai au fo. Ua le au mai au wai mai le sunga ia pasta ona o lo ieni ona tuatuangia ia ini nei foi tai fo
ai whaftai le tua, ia molinei avanoa, ia le fo i ua whaiei ona o sau e soitulanga i ma ua malesunga e leli whatonu, ia malo soifo manuia, malo langi ma, e le tatonunga o le a tatou anga i sa olo le tatou whaasoa i le tai ao nei, leo e tanga i fo ilunga o le tatou screen, leo e le tusi, o le Mareko se fulu ono, ia al fo ipo e fulu lima, e whangata mai le fo ipo e lus fulu, ia ele manatu ma le tatonunga o nei tusi, ia ua lona e whaafonga i le taimina amatai ona e urufale i tonu o malu o le tua ma e whaalongolongo fo i le au whainga aluenga pa ia le tua. Ia o lato fola ina lava nei tusi i tele o taimi. Ia ai ua manatu fo i le whaasoa fo i le nei tae au. Ia e toe au mai. O lo ia ni whiau. O ni whiau fo i le toe whamanatu mai ei oe mau mai tatou uma. Le taimi le ua tatou iai. E tāua tele le tatou whaalongolongo pe le upo le tua i lea aso, ma lea aso i lea tae au, ma lea taimu. Ina ia tupu lo tatou whaatua. A whai fo i leo le winga o se whamatalanga i nei tae au. A whai leo uma o na tali lau malu tae au i le tū lea o fo i lea le tino. Ai pe o se kokolaisa o se le ala se mea foi le ai mama o tatou pe e whapena pe whato a tangofia lava ia me ai mamafa pe o foi le uli male fiafi ia ala tae au ia e pe o me ai mama foi le pe o lesi ia o vaisalo ia o supoesi o mea whapena o me ai mama foi e tali ai le sua foi le o mea i whatino i le tae au ia o le tāua o le malu tae au whaleanga leanga i tatau ona o whakasi ia mea ai foi le o le tino ia ma mea ai whaleanga leanga o le tangata moni a leito tonu o leito tonu le tangata moni so e tatau la ona a whai o lewa tulou lewa whawhanga ia i le tino i whafo i tau maftanga ia fo ia taipe o mea ia no uwhala ua atua ia e tatau foi la ona whawhanga le tangata le tonu le tangata moni le tonu o le anganga le tonu ua e tāua tele foi lea le whawhanga o tātou wanganga tulou ma ona foi la ia tātou ngangai i le upu le tua wa le mea ai o le upu le tua whawhanga ai o le upu le tua whawhanga ia le tangata le tutonu e le whawhanga ai taipe o mea ai le o tali ila usua le tai au o le upu la le tua e whawhanga ai la le tangata moni po le anganga le tonu i le upu le tua wa langa o le e whale anganga le upu le tua o ngā kusala ia le tino maleanga i le keusiano le po le tangata whaatua e ke wa aila i toi ngā tangata whapena oka se au le lei o le au le lei mo le keusiano ai maona totonu koe maonga marikingo e wa ai le lei i le keusiano fo i le e maonga fafo ai le maona tonu e ke longo fie fo i le fia wa le whainganga o le tele ana o keusiano le ingi e kingo le ia e kingo mai alanga mai o ngā lai le whawhanga le nganga ngā o fafo ale wa kele ai fafo au ko kongu ia se itulu wa makua ioki ale nganga kwa ioki ale nganga aisia o ngā la o le whawhanga inga la o le nganga e whawhanga lai le upo le tua kai pe whala ngi tae au a whai le tulu a whai le o uma na tali a lau malu tae au o le ase mea sa tali ila malu tae au le tae au nei ia halo maila o le lau atu le malu tae au whale nganga le anga e lua tangata o le tino male nganga
o fafo matotonu ia awhainga ngā o le whawhanga o le tino e o ngā alu ke o whapea mai ka ua o totonu ma ko a i oki a ke vaila i mo tangata e ke lele kingo i fafo ai le whanga le anga ke vai aku e la po ai maka mai e whoringa mai i whongale e le fia ai sia langa fo le ua tele le tino ai ki a i le anga au ko kongu e ka whainga ma onga kongu whai o le wala po ia fafo e tau fo langa o tupu totonu tupu la totonu o totonu la e kupu mai e le mea tau o le oli e kupu mai le mea ka o le file mu e kupu mai le mea ka o le ngosai e kupu mai le mea tau o le alofa e tupu mai le mea tau o le anga lelei e tupu mai le mea tau o le wha maoni e tupu mai le mea tau o le anga manu e tupu mai le mea o le palau vale pe a ma onga tangata le tonu ai a whai ngi o le a tali ngā o le na o mea o le tino ngā o le maluta e au fo i le wha le tino o longa winga e alo wa wha pea ai ke wa e kui fōringa e le fia ai sea langa lawa wa mai sea lawa mai o makoa i oti a le tangata le tutonu makoa i fia maua le tangata le tonu i sanga mea ai o le tāua la fo i lea o le porokalame nei le tae au nei e kaunga o whakas e kaunga pālengi e kaunga pālengi e le tino male anganga ai le whapea o le awhaiwhai e angare kingo e ngalo ia te oe ia lou anganga i whapea ngā whai au o tātou umai kofu a kako male anganga o le tāua la nei whasoa man nei porokalame ma le maluta e o whale anganga i tae au ia a whai wa umona na tali ia lau maluta e o whale tino o le ase mea sa ia alo mai la le tae au ni o lea lau atu ia ne maluta e o whale anganga ia mo lou anganga ia mo tātou anganga ia i le tae au nei male anganga whalol mai sa popo i vi e le tua nei tae au ni ia le tua ia o lea lau whai tau atua ia verses ia mo tātou tae au nei ia le tua o le foi sulu lima e whangata mai foi po lusu fulu le Mareko le se fulu ma le ono ia ua whetalai atu foi o ia te i latou o atu ia o tou i le lalolangi uma i nā tala i atu wai le tala le lei i tangata uma lava o le whatuatua ma papatisoina e whaaola ina ia a o le whatuatua e whaasala ina lea e muli atu foi nei whaailonga i e whaatuatua e tutuli e i la tau te moni i lou i ngoa e tau tala i la tau i ngana fau e wheta ngofi i la tau i ngata a whai foi la tau te inu i se mea e oti ai la tau te le awha ina ai lava e whae atu foi o la tau lima i lunga o e mamai ma wha malo ina i la tau ua mawai foi ona whetalai atu o le li ia te i la tau ona ave ina e lea o ia i le langi ona nofo ai lea o ia i le tū ta matau o le atua ona la tau o atu lea matala i atu i mea uma ua ngalue whaatasi le li ima i la tau ma ua wha maonia le upu i wha longa ua muli ane ai amene ia o lea vi ia le tua praise the Lord leo e whalongo i le tae au i verses e lima lea no u whai tau atua mai le tusi leo Mareko e sifulu ono leo e wha o upu ia o upu a Yesu ngā o ngā umana whai o upu ia Yesu si tia lo Yesu le langi leo a whakakia mai i o ngā soo ia le ngā ruenga lea wha mai o le ngā ruenga whatalai leo a tuu mai e Yesu leo a pasi mai e Yesu i longa au soo ia ae toi a whio e loa Yesu i le rangi ngā umma ngā whetalai mai e Yesu i longa au soo si tia lo mai Yesu i le rangi
O le mea lai foi le matango fie foi le ia verses ia. Pe a tatou wawa ai foi le. Fai mai. I nā o atu ia o tō ile lalo langi uma. E leo wha mea ko ke o foi lele ngā o i tō te oi, skal whakakai le whape ia o ko wako ngā o Australia, pe ngā o New Zealand tō te oi, pe ngā o Amerika tō te oi. O le wala au ma le koli ngā le atua i o ngā uso o mole lalo langi uma. I nā o atu ia o tō ile lalo langi uma. E le o i tātou te loa i ma wha manatu mai e ate oe ma au mai tātou. E le whapea foi le o whaapito mai a se nuu le whaasingo mai e le atua i longa au so e o i. Au le wha mai ina o atu ia o tō le lalo langi uma. Fiki konga Hawaii o whea lava. Atu nuu o le Pasifika. Ia o kungu mamau, Peritania, Siamangi, Ikalia, o whea lava, o Alapi, Iraq, Iran, no uma, o le mele le fina ngalo ai, ia le tua. E tā lai ai le tala le. Tala i whea, tala i le lalo langi uma, ia o tō watu, o le whai i onga so. O le, e iei asi whai upo e lua le tonu i leu te fia i leu te fia au mai a foi lele i fafo tulou se i o kako kilo i po le hale winga tonu ale o foi upu ia le anga upu ia o le fai e Yesu i lunga au so nganga umana fetala i tu Yesu i o ngau so i upu ia si tia lo Yesu le lang nga tato vava ai le foi pula le te fia mai le foi pule e sfurfiku famai e muli atu fo i nei fa ai longa i e fa tua e muli atu fo i nei fa ai longa i e fa tua ale me fa longa i o fetale atu i nato atu ia i o to atu ia o to ile lalo langi uma i na talai o le me la inga o tangata i lalo langi la me le fina ngalo ia Yesu e fai o e longa auso e ola e tala ile tala le tala le i tangata umalava so se ko ai ngaka ia tau ia ile tala le ia fa longo ia talinga o tangata uma ile tala le o le mele le fina ngalo ia Yesu leanga o le mafu anga tonu wale nga awinga mai e le atua lona alo pele totas na awina mai ona o le larolangi e le i awina mai ona o lete mai moa mai le tai au ni po Samoa po New Zealand po Australia po Amerika o aina lofa mai i le atua pe o nga fa mai i Ioane ia o le mau masangi ngai ki sile fia i one tolu fo i pesfulu ono ua whaapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalo langi. Ua ia awina mai eilo nā lo pele totas ina ia le whano ia whakuakua ina ia le whano se tasi o le whina ngalo ngā o le atua. Inga lavea inga le lalo langi a koa. O le whina ngalo o le atua awangi i whango se anganga sikas. Lea lau e whaalongolongo mai le tae au ni. A whai o iei lea nganga i ate oe. O lona winga o oe nai whina ngalo le atua awangi i whango oe. Whapenga fo iau langa o oe ilo o nganga. O le whina ngalo o le atua awangi i whango le nganga le. Awangi e o whango. Manga ia. Leo toi whamanatu mai ei mo oe leke mai mo mai le tae au ni. Ia malo fo i tangata leo te whaso atu. Ia tātou ilo, ia tātou malama. O le melenga au inga mai le tua, lona alo pele e totas. Inga ia le whango oe le whango au le whango kako uma. Ai masia i tātou leo e to tonu o le ka le sia ke riso. Ngofo inga le meanga o ie. A whai ue talia Yesu e a vea mali ma wha aola i lo soifua. Ngofo inga.
Ai sea, lango fina ngalo ngau Yesu, ongi ifango sia nganga se kasi. O le ngā luenga la le ngā fio mai Yesu e whai. Lea la ua ku mai la Yesu i onga au so. Po i la tau ia na filifilia e Yesu. E laku e wha ua winga la le tala i ina ole tala lelei. O le ale mea na tala i e Yesu. O le ale le message a Yesu na tala i. O le malo longa ma. O le malo la. O le tama, po le malo le atua, po le malo o le langi. E i mea le ilalo i, le si umatato wo o ye. O le fina ngalo le ngā o le atua. Awangi o kako wo o i mea i. Le anga o le malo le ngā fio mai Yesu. E sau e fio mai Yesu le tino nei. O lama koa i maua a le malo sakangi. Ua makua i whaapolonga e sakangi ia tangata i lalo o langa ka inga malonga malo o le mea la lea leo atutupu nei i tangata le malo sakangi ua ulu o sakangi kongo kangaka ua mamai ia kangaka ile malo sakangi langa o sakangi o sakangi o le angelu ngakulia mai lunga o le angelu sai le langi a le watulia mai la longi sa lo fai longa malo le ala we falongo ye le tai au ni le ala wa pasi mai su i longa au so o le ngaru wenga le o le tala ina le o le tala le we falongo le e la ma upu ma lia mane me le pe o se mystery foi le tutono vese le la umata to foi le si tau au mai wa le fa pe foi le e ma fai e ke ngofo o nga e alu lola i tala i langa i me e fai longa le ka umai i fa mai e muli atu foi nei fai longa vai e muli atu foi nei fai longa i e fa tua o whailonga la ia le uma lau atu. Ale upu leo ke tau whama mawhala kiki aku i. Ole upu o mele ta o whailonga. E muli atu whailonga i e whaatua uma. E muli aku ia whailonga i tua o le kangaka kālai. E muli atu ia whailonga i le tangata le alu e moli mau o le kangaka kālai. O re kangaka o lai alu e moli mau ia Yesu. O le mea tā ua le kau kurikuri e kuri tahe au ni. Le mea fo le lo ngofo e alu ka lai. Ai ke le o alu la ma le mea lea. Langa e le mea e tā ua i o le mea le i. E te tau ona e kaunga ko o maka ko e ka lai e ma moli mau ai. Ina ia tupu la whailonga. Aua ale ingi whailonga. E muli mai tua o le au kalai. Ma muli mai tua o le au moli mau. E whainga ka karikongu kangaka. I le tala ina o le tala le lei o le malo. O le malo le tala i. O le makua i maua ai. O le malo sakangi. Le kauke kalai i le malo sakangi. Le anga ua maua le malo sakangi. Le anga tau le maua o le malo sakangi. Le ko akele o tangata mamai le ko kongo le malo sakangi. Ko akele o kangaka lai ulu ai sakangi le ko kongo longa malo. Lai whakau ngā e sakangi tangata. Ia i tonu o lona malo. O i lea le fia awina tuai o e maa uma i tato uma. Le nga a maka mai lai le au so o Yesu. Leo e whalongo ia i le tae au nei. O lea lau o whamai Yesu. Ia muli atu e kakau o fai muli atu fai longa ia au ko awa kasi lale me fa ngofie na tali tonu tangata ma ave ese mai tangata mai tonu o le malo sakang pe a happen la fai longa ia ile kala inga le kau ke o o le kala inga la ele fa pe wa umala na au mai ele tu le me ka o le pule male mana ngai ke mau nga ruanga mo fo i pu e valu ngai fai mai Yesu awane o tautu ua i Jerusalema o lo winga la tala fo le ka kilo i le mele la o iso o Yesu le anga le o ka ua mai i le mele o te fai atu le o ka ua mai le mana male pule
i te tonu i le kusi leo Mareko. Ai te maua lai tua le tusi o whaalinga. Ngaluenga mua. Lono fo ipo fitu, fai taunu fo ipo fitu ma le fo ipo e valu. Ngala e mention mai e Yesu ne mele le la tato wo le kako wo ye ya. Le al fai ma tato wo ke wo fa pe o ko e. Ya le ngaluenga mua. Ya le tua. O le ngaluenga mua le mention e Yesu o le melea. O le mana o mia e le au kalai. E mana o mia e le au mori mau. O lea, o le whailonga. Le ngatai lea, o le mana. O le paua, o le pule. O le pule ma le mana. O mea ngai lua. E o ngaluenga mua. Foi upu lai, le lau fai tau atua. O foi upu e vanu le mawai. Ai se o fai tau atua la ma le foi upu e fitu. Ya, le fa mai. A wofe tala ia tu o ia te ilato. E le tusa ona o toi loa ona po, ma ona tausanga ua tuu e le tama i lana lava pule. A e maua e o tou le mana, pe a fio ifo le anganga pa ia i lunga ia te o tou. E fai fo i o tou ma moli mau. O le tangata talai, o le tangata moli mau. O le tangata talai, e tatau ona ia te ia lea, le mana. E tau ona ia te ia le mana ma le pule. A wa afa pe te alu e ke kalai e ke le mauale manga. Ma le pule. O longo winga e le ingi whailonga o le atutupu. A e pei o whailonga. Ma mea ia vai atu i tangata ua malolo mai o i whafoke mungu. O mea lalanga e whaafai fia ia o na tali tonu le afe, maafe o tangata. Inga ua vai, ua wha malolo inga mai. Ua o i whafoke mongi. Ua pupula tau waso, ua sava vali pipili. O whailonga na, o mea na, e ka ua i tele. Le tangata ta lai, le tangata le alu e ka lai i le tala le lei o le malo. O le kala le lei o lea. O le kala le lei o le malo le tua. E leo se kala le lei o se loku. O le tala le lei o le malo o le tua. A ia kako wola. Ia alu la maritangata ta lai. Ia lea. I le mana male pule. A wa a lea te oe. Maha u le mana male pule. A ka waku kake ka lai. A ka waku kake moli mau. Ai a le kukupu langi whailonga. O longa winga, e le mele misi. O le ale mele misi te tamata la ima le kama muri mau. E le o ia ke ia le manga. E le o ia ke ia le pule. O le mea ngā le te vai le o kupu yonga po ngi tu tonu re ka le sia ke wiso. O le koe malolongi mai. O fiu e wha maloloa kua ele maloloa mai. E fiu ia ale taimi o le urua e ka le sia. E makau kia le urua e ka le sia. Aisea, onga ole pule le alea, male mana. Lenga maua le urua i whaife au o peteu. Nga kaukala kua peteu o ki ilo marka. Whawhen sato i loa. Lenga wha malo loa, ele pepelo o hanania masawhai. Anania masawhai. Nga kaukala kua o tangata o le tua, pa ui fo lalo oki. Ave kangu fo i mai koe sau malesi koe kaukala. Wha malo loe. A foi le peteu ia le, il mo le pepelo. Lar ko inga fa malolo a ku lo pu. Ai vava ai le maka ukia, o le mele o le mana ma le pule. E ka kaunga o ma le au kala, e tauna o ma le au mori mau. Ona tupu lola i o va venga ia le fa mai ele Mareko le. E muli atu foi fa ai longa i le au fatu tua. Oi, ai longa. Oi, o tātou. E tā ua tele la. Pe ona e whaalongo ia i le nei tai au. Ia le tua. Ai a whai kau ke ka lai e le ia tātou le pule male mana. E le malo rose mai. Le lau lau atua ia fo ia whailonga ia. Le lau atua whailonga ia. Whai mai. Fai mai
E muli atu fo ini nei fai longa i e whātua. E tūtuli e la tau te moni i lo ingoa. E kuli le ngoa Yesu. E ke le kulia se ke mongi se ingoa sisi po se ngeo se perofeka po se aposkolo, po se kupu po ai lava. O le ngoa Yesu e tūli e. Neu e whalonga i tai au nei. Mea la le fiu e whamalolo mai longa winga lai e leo i ele pule leo i ele mana. I le au kalai ma le au mori mau. Le ala le onga i fafo ke mongi. Langa i ele whanga o le whaitau langa le i le tonu le tusi o ngaluenga. Le whaitau langa i ngoi a sevi. E langa whanga o kama e to fitu. Nga ngofo mwhaka i kai ngaluenga Paulo. O aku kuli fafo ke mongi sai le si kamalo. Ai whasanga mai ia e kamalo. Ale ulu le ke mongi whamai. Ok loa ia Paulo. Ok loa ia su au ela oi. Ia oso mai lo marchangata le ulu le ke mongi. Papa famai papa o le a koe lengi ia se kulongi kaya o le mea la ngai e whaikeke ai tātou i le mea leo lo walu whamalolo ia le tangata lai ulu oi ke mongi por tangata o lai mai wai le malolo le alu i whafo ke mongi ia ai angi ka ua ai kia i lope la ue ia vi ia le tu le la u kopea koa ia o le si mea whamai o le si mea le whamai e tautala tala i la tō i ngana fou ia tautala i ngana ese nenga kupu a leo lua e kalesia ngau li lingi mai le manga lea le male pule leo te whai atu ai e kaunga ave oe pa e alu kala lea le pule le power and the authority oai le wai le authority le wai o ao le wai o kako lima le authority whai lai ke la koe whamalolo pe kuri ke mungi ele happen ele tupu ia Yeni se fai longa o longa winga ele menga e misi lo se fo e foi le mele misi lo ola ole mana male puli le ka ke fai ka la i moli mau e misi a ko menga e lua ia i lo so fo mo so fo i ola ole a ngana ole vai nga le i fai longa ia le o la fam tata la tu foi le tai au nei fa mai lola ia e feta ngofi la to i ngata vai ai kango ora ngaka olo e le whainga fa feo na ilo o mangkora kai mire nga fe i le aposkolo i le motu foi le ka o Malta po melita le kai mire nga va ko le aposkolo e ave ile malanga muli nga malua ko ia i Roma le aposkolo mama liwa ia fo mai ki lo ko nga foi le wala kim wala ka fu le fi foi le la fa ma fanga ki lo ko nga foi le la ka ai le nga ka wongo fa mai ele se kanga ko le muunga nga sao me le ngata le ngaka nga la ki lo ko ka la ka lima o la aposkolo Paulo kasi ale me nga mafofo kanga ko ngu o le fango ngi o la lipiola ngi i le aposkolo i la nga la ki o ngaka le nga ke fai ale ami o le anga le i tanga tolu nu o Malta o i nga fa o la inga le ngu le o Malta inga o fa malolo le aposkolo le kamalo ngo ya popilio o pe o le li inga o Malta aki kilo kunga o le kawa kanga o le hoki le aposkolo aki kilo kunga o kanga ko ia le aposkolo lu i le afi le ngaka fe ai le o le mea lai mali e foi tala fai mai le ai ma se singa fa alongo foi le pe o mangu mea mu po o mangu pe o mangongi foi le ka ki fa alongo e tulo ka o lo faspua po le fa alongo kulo se sala mai le mangongi o faspua pe kao po le asa me e kao foi le umu watu le tai au ai mangko le afin media ale walu lu e le aposkolo le ngaka i kongui aki kilo kunga kon so le la o la aposkolo le ala fa mai e fe ka ngofi foi o ko ngaka ya le fa inga ia ai kango ngaka pe o le mele nga fa singo mai le tua ia mose au ke kango le u nanga ke we kango ku ai oki kango siu kango le siu ia viele tua mai sa paki di tai au ke kango le uro ngaka we ke oki ia o lesi fai longa le i fa mai ia a fai foi la tau te inu i se mea otia i la tau te lea faina lava fai ia a ko winu se mea onga e lea fainga se mea e ke le oiloa o se mea onga o le mea onga e ingo
ke le fainga me la le chau le me le o mai le fiong pa ia le tu kai mi le ke o le a kali le sua ma ingu foi fai mua sau ka kalo o le tangata fa tua o le tangata lai o le tangata moli mau ia Yesu Keriso o le kai mi ai matali le sua mua fai langa fa tai i le tu ia nga ai le fa pe o lai e plan le se iska ka nge e oki i le melia ai ke le fai pe la le mau le le nga sia la nga ke le lopo a me la lau me tangata lau me la o manga lu ngi me o ngai lu me la nga chau ai ke le ai makali le sua manga kua ia fai sau fa tai le tu fa pa ia ai me ia nga fko ai dia ku sa pe lau ke le me o ngala e ke le fa inga pui ma leo le tu e lo soifu mo tato wola ia le la uma fa mai lo foi lo la ia e fa e atu foi o la to lima i lunga o e mai ma fa malo lo ina i la to oi va fa e ku lima le mele le nga fai e le so mele nga fai e Peteru fai e Paulo ma le kele o le au apostolo ngala ko fai e mele o le fa e o lima i lungo kakalo malo lola ai a fai fa e tu au mo lima i lungo kaka e kakalo ai le malo lo o longo winga e misi ya e le mele misi o le o ya ta ua le mana male puli o lona winga e ta ua tele le soifua ma le ola o le tangata tala i o le tangata faatua o le tangata moli mau ia failonga ia muli ia tu failonga le iokua mo tatou tua pe a tatou oea e tā lai le tala le lei o le malo o le atua ia o le tatou malu tae au faaleagaga le nei tae au tau ina ia nga lei mai le ngang pa i o le tu atoa atu i lo finanga se upu se mea o le mafai ona o ia so i loa le tae au le pau le o se mea o so ani mai le nganga pa i o le atua ia o e maa uma i tatou i tatou o tangata fa atua o i tatou o tangata talai o i tatou o tangata moli mau e tatau ona muli atu failonga ia pe o failonga ia na o lau atu nei ia i o tatou tua o tatou iai e talai le malo o le atua e tatau ona iai failonga e tatau ona iai le mana e tatau ona iai le pule ia i o au mo tatou lima e whamai e so le wali i fikus fulu lenga o e kala ia o outu ina atu le pule ma le manga ia o kou e soli ai ngata ma akarapa o longa winga a fai ele o pese ngaka ma se akalava ia kako o longa winga e ele mele mis e te tau ona tatou maua le mana ma le pule ia whamanuia mai le tua ia ili ne tae o la tatou whai se talo ia whaftaitiele lo mātou tua mai anei ia le whasoa le atoa alau au auna te talo anga pa ia anga le lei nei tae au nei savali mane nei mata upu la fo iatu i lau fio ia e te whaatoa la fo iatu i lau fio e te matua wha malama le nei savali malau upu mane nei mata upu ia i fina ngalo maloto o tangata ai maise o lau nuu malau e kalesia i le tae au nei tama ianga le lei lau fio ia e matua i moli o lau upu i o tangata i le tae au nei nina ia lave ina se nganga molo malo ai sili o ia me uma ia fa malo si ai le tino keriso ina ia tasi le tino keriso se upu se tala o tala e ua le tusa malau fa fonga tama le tae au nei ia fa mangalo mai au o lau au ia fo yatu me uma i lau fio ina ia vi ia ai oe nei maso uma se o atu i le fa vau lau ia i lo suafa pa ia lo suafa mamalu e maualunga e lau tele lo loto le suafa o lo tumu i le alofa ma le alofa muti vale le suafa leo lo matoli i o Yesu Keriso ua o te talo moala o toini amene ma amen ia mai a te nei le tinu Malofou Mafulu ia o te fatu samo ia il nei tu la le tai au tau fa soifua Samoa